E bonjorn a tots. Auei nos vam parlar de la chaça volanta. Donc, quò se passa la nuech, defòra, segur, dins un bòsc, dins la forest, n'impòrta. E si n'auvem dau bruch coma de las bròchas que crasenan, que petan, coma quauqu'un que s'entraupa, coma dau vent dins las fuelhas, e ben qu'es segurament la chaça volanta. Donc, la chaça volanta, qu'es una chaça coma per los temps-ci, si quò n'es que degun la pòrta. E si escotam un pauc mielhs, e ben, nos podem mema auvir daus pitits nenets que puran, perque en fach, la chaça volanta, qu'es la chaça que permena tota l'armada, tota l'armada daus pitits goiats que son mòrts sens estre batejats. Donc, veiquí, d'enguera quauqua ren de plasent chas nos. Anem, a un de quilhs jorns. E oblidava, iò anava vos laissar partir entau. E qu'es pas possible, perque per los que trobarián la chaça volanta sur lor chamin o sur lor rota, e ben, que i a ren a far, i a ren a far, fau se signar e contunhar son chamin. Veiquí. Anem, a un de quilhs jorns.